Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe ye, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tui. Tini ni khupor khe bo se joto no ma sirimo khe, chini brom yongma Doli Reang, akhe bini loge MLA saheb, brang nougkha taltham building sahka ni krai ye yakoung bai ye tongnai no thanng ye nai ye mo ni kaukma no nang raisa chiti paithe jora khna ye nai di. Chini EM brom yongma Doli Reang ni ongkhou dei khe brang abo raohya no thanng ye naimo no bini ongkhou dei khe srai srai khe sa ye khnarimo no nang raisa chiti paithe jora khnanai bo kabo. Twi tham de, dok tham de. Dong rao ma le kha bo logi tong khe twi rao ma no. Since 2020. Ang brekhe ha ta do. Apia kaha. Ala bo khisi. Ang agi thani mo se, mas maya, o, mo nung la bai souh tham ta. Nung bo takru he mane ria kho de. Bai mde na plate mde. Bai khap tham tu chara chari khe bai khap. Bai mo le hari mai wai. Abo. Yasku pho tor tong pho khe. Ang pho rao tong pho ma yasku, yasku rao mi skui ma ya ni sa wa no yasku rao mang ha. Jani gonda rao ha, nai le khathini. Je ni phulo ya kho da bo khamo. Bo mi ya khi pho. Nchi the ting di ta. Nchi the mo na ki. Abo nchi the pho hi ake ake no ha, horo khe chi chi ya hor ga. Ai bi jang khara ni. Operation khe khe abo msing ni kha. Je kok mo no. Abo no operation khe khe nchi bo khe hamnai sa ya bui do ba. Ni ari ni sa o. Je abo kha ma no ma khui ni na ko. Abo bung bai yo sa ding tong ar na ko. Abo bui do ma khe sa o je pho tawa na di abo no maha se khui ri di taratari khui ri di amo na ki. Ra khui ri mai ya chang ja ya pha bu maha pho. Joy tui ni kok tong kho ba. Ni kom sa bo ste a. Tini le chung o social media nung phai mi nung no khakja hai khe chung si silai ya. Khe abo si sigra ya. Abo si sigra ya khe. Para tong bidi siya. Jani jan besto le. Abo ni ba. Khe jaotha jaotha siya le khe chung pho. Ya go social media are khe nai nai hari bo ba arsli mang bo are nai nai. Khe ba loge loge phone khe ma nai ha mang ni. Saru ya dai be ya nom ya khe pho. Aka song ba. Je khe pho. Saja kaham, chini joto Tripura basi nai tongnai rao no. Tini yo chini Honorable MLA sahab, ang khe chini joto Executive Committee TWF ni, khe chini party ni sodosyo tongpai ou. Ro chung phai ye mi khe social media nuh ha, chini aibi Corona Reang ni nouh wo, chini kmui Karanjoy Reang thanai bigoto 3 mas ong ha bung building sahka ni krai ye bini right leg mkreng khau ye yasing yo suhphla dei tong mi, abo chungbu si ya. Jehetu bung social media phai ha chung si ja ha. Simo ni karon immediately chung khuni phainai phai ha. Chung patient kmui no bo nai ha, khe aibi song bai bo malai ha. Khe boro operation khe ya khe ham ya. Abo dei ma condition no chung bung tong ou, amo ye chung being a public representative ro ni naikolnai hisabe wo chung guardian bai kauma salai ha, chung khuni no chung MLA bai ang no daito lanai. Chung operation de bsa jora chuba mai nai, bsa jora bo family chung help khe mai, chung abo taoh wo chung siddhanto lalai ou. Akhe small monetary je rangkho poicha je chung chumo ja chung tini yo help khe ou. Akhe chini loge wo mairung bosisa brao bo tilai ja ou tini yo je nouhkhong ni korta je ani family member se bisna wo thanai 3 mas klai ye tongmo bo panda wo. Chung bo suh rima bai brao nouhkhong ham thanai are kau ya. Arpho tini yo kosto ong ye tongmo ni jora wo chung just phai ye chini small nangkhruhmo ri phai jam se khakchang ha. Khakchang ha Rajaha ni Khupo channel no nai ye tongnai rao no tre video kta mai sonai ni baoh panda wo nang bo channel bai kong.